de cualquier manera me parece mal, del punto que lo vea. No me da secuela, no me da pelea. Tanto que no me hable, no me lo vea. No me dan pelea, ya ni que se crea. Me habla del quinto como si eso fuera escuela. Papi, salí a la calle y mira qué difícil están las cosas afuera. Es más difícil que acá adelante, así que no te hagas el contrincante. Si solo es mantener con el principiante, no suena bien en tu propio parlante. El que tenés adelante, el que escucha al instante, cuando ve que este es para no perseverante. Demuestra que tiene la escuela, la cual no porque sos un arrogante. Tanto no venga a darte la mierda, yo no esa mierda, no hay rechazo. Para vos solamente es un fracaso, qué pena convertirse en cual payaso. Rapeaste muy mazo, mazo, muy mazo, mazo. Cerrame la ventana, no da rechazo. Vos cerrame la ventana y la puerta que yo te la rompo a los piedrazos. Tonto, ni siquiera da la mitad de lo que yo doy en toda la rima. Y dame mil entero porque yo logro soltar lo que te todo nunca se imagina. Sin una moletilla, cosa que a vos te sale muy de aquilla. Porque no podés decir cosas complejas, solo se asemeja a la sencilla. Dice que me dura una milanesa, por lo menos lo admite y no hay una peli en su cabeza. Yeah. Vamos a ver si tiene de dónde agarrarse. Cuando se dé cuenta que conmigo ya no hay chance. Tonto ni siquiera quiere acercarse. Sabe que no le dan los números conmigo en balance. Tonto no sabe qué hace, no tiene chance. Dice que sabe qué hace, pide la pase. Tonto no te pase, no sabes de frase. Tampoco sabe ni explicar carajo cómo se hace. En serio no, compa con clase uno. Yo ni siquiera voté uno que venga de a uno. Así que me quieren venir, que vengan todos juntos. Yo no me canso uno por uno ponerle los puntos. Tienen de tonto hablarme de un talento oculto, sí. Y no lo muestra porque siempre a mí me da lo justo, sí. Es puro bulto, es otro asunto, yo no lo oculto. Tampoco miro pa' otro lado, yo ni lo discuto. Tonto no te pasa más delito, porque hay pibitos como yo que saben bien lo que conquisto, sí. Y tienen todo visto, más allá de lo que vos pensás. Pero tu freestyle no es nada más que algo escrito. No es distinto, eso no lo es. ¿Querés que te explique de fluidez y de dar brincos? Yo soy distinto, cinco a la vez. Puedo ganar, vos no podés, no sé si me explico. Tonto, será los chicos. Yo prefiero no hablar de las posiciones, porque ganar esta compa nunca fue mis intenciones. Siempre traté de causar la gente emociones, haciendo que me griten y haciendo que me mencionen. Oh, sí. Y vos me hablas a mí de que yo acá estoy último. ¿En serio vos flashás que acaso es único? Ay. ¿En serio vos pensás que acaso es único? Los únicos que te gritan son tus fans del público. Ah. Esas cuatro pibas de allá que me deben estar odiando por decirte la verdad. Pero bueno, eso a mí ya me da igual. Yo digo lo que pienso, vos podés interpretar. Ah. Hacé lo que carajo importa. Ey, te comiste por la derrota. Te llevaste todos los fans con pota. Pobre tonto se quedó con toda la carita rota. Ah. Este va en OJ, yo vengo rapeando puta y se te colocan mi rima. Este me provoca, trata de no copiar mi flow porque en verdad se te nota. Me está ganando así, tratando de salvarte para tirar un buen free. Copiando los skills que yo tiré por ahí, que ya ni me acuerdo, vos lo volví a decir. No te conocen ni tus voces. Le hablas a alguien como si existieran dioses. El único dios es el que tenés adelante. Vos sos como el arroz porque te haces al instante. ¡Oh! Y al instante te pasas, puta. ¿Ves? Que los que se rinden son los primeros que nos sirven. Vos sos el arroz, pero porque invisible se vuelve cuando suelta el vapor. Yo soy un carro que va a todo motor por la carretera equivocada, la cual no vas vos, porque tienes miedo a cometer el mismo error. Puta, te pago con la misma moneda. Esto es hip hop de lo poco que queda. De la buena manera, no lo hace cualquiera. Cruzan para este lado y conocemos mi frontera. Tengo en mi mente, ahí está la luz. También está la oscuridad y está la virtud. Está quien te tiene piedad y quien tiene actitud. Están los que se quedan mudos cuando entra mi crew. Yeah. Puta. Y acaba de empezar, niga. Este rapero no puede conmigo. Tengo estilo en la partida. En el juego del miedo siempre pierde algún niga. Y tengo que matarte a vos para salvar otra vida. Oh. Tiene sentido. Yeah, yeah, yeah. De tortura, esto para mí es una aventura, porque si pego una piña te pega con descompostura, no te vas caer con la basura, callando que estás parado acá y sos solamente una escultura, después decís que contra mí da la saliva, y si yo tuviera las ganas estaría bien arriba, después decís que vos estás tratando de salvar una vida, sin saber si esa vida a vos sí te salvaría. A mí me parece que no, pero bueno, puede prestar ganas a la... Vos decís
cualquier cosa, mi pana. Que el rap no me quiere y no lo sabe la grada. Eso es lo que pensá, pero después está en mi cama. Porque la inspiración me busca cuando tiene ganas. Cuando tiene ganas y vos no puedes ganar. Te está mirando en la ventana y no te puedes despertar. ¿De qué te sirve a vos querer ganar? Si no lo logras, la inspiración te viene, pero vos la dejas pasar. Eso es muy seguro. Dejo que se vaya y siga porque no lo dudo. No seas tan tonto, hermano, sos un pelotudo. ¿Para qué mierda despertar si afuera todavía está oscuro? Afuera todavía está oscuro, pero yo con mis palabras trato de destruir todo el puto muro. Eso es lo único seguro. Empieza a pensar el momento y olvídate del futuro. Yo me olvido del futuro, olvídate de... ¿Saben por qué me retiro del juego? Porque estos pelotudos me tienen los huevos llenos. Ah, bueno, porque se retira del juego. Porque estos pelotudos le tienen los huevos llenos. A ver, vamos de nuevo. ¿Por qué no decís que te retirás? Porque te duele tener que saber ser menos. ¡Oh! Tonto, sos un tarado. Vos sabés que conmigo está más que refugiado. Que no le pego al viaje casi retirado. ¿De qué sirve golpear a alguien que ya está lastimado? ¡No! Tonto, yo te tiro rima. Bueno, no haces entender ni subiéndote a la tarima. Este es un camino que está lleno de minas. Esquivo la necesaria para llegar hasta la cima. Y vos seguís ahí abajo, hablándome a ti de que yo no sé un carajo. Yo pude haber sido un renacuajo, pero todo lo que yo me gané, sí lo gané con trabajo. Así que no me podés decir nada, de que en todos los minutos te solté la preparada. Si yo contra vos no tuve que pensarte nada, lo que quiero decírtelo te lo digo en la cara. ¿Cómo me salga? ¿Cómo si nada? Yo no te vengo a mostrar comida, solo entrada. Vos elegí y esto no es pavada. Es una cosa que nunca antes fue mostrada. Enfrente a todos estos raperos y les causo un espanto. Demuestro que solo lo puedo dejar en llanto. Yo demostré que era mejor que vos en tu campo. Ahora ponen un boom a mí, ya no la quitas tanto. Te quedaste un poquito callado. Decís que no tengo rima y después soltá algo copiado. ¿De qué sirve golpear a alguien que ya está lastimado? ¿De qué sirve copiar pudiendo robar lo inventado? Este tonto se queda callado. A mí me viene a hablar de que estoy acomodado. Como tiramos los dados. Si aunque antes de sacar el doble 6 el partido estaba ganado. No me molesta que hable del quinto escalón. Inventa la historia que quiera, pero al menos viví vos. Porque si no me estás prestando demasiada atención. Cosa que cuando me senté te estaba perdiendo yo. Ni siquiera le daba importancia a este salame. Callaba que tenía miedo parado en certamen. A ver, hablame, comete un ramen. A ver si aún así podés ganarme y no podés superarme. Tonto, estás callado ahí sentado. Y vos no te sentaste porque ya estabas bajado. Mucho más que yo, y aunque suba un escalón y me paguen lo que quieran, voy a ganar más que vos. Que puedo bajar mucho de peso a diario, pero siempre estoy subiendo el peso en el escenario. Ay. Yo pongo el peso, soy quien lo puso, cada vez que lo expreso, papi, no soy un recluso. Ay. Yo no soy la dieta, vos sos un caneta que nadie respeta. No tira ni metralleta, ni rima concreta, ni rima que oh. Me matan con forma directa. Oh. De la gente cuánto se respetan. Vos tendrías que bajarnos la dieta a la libreta. Porque venís a la compa a tirarme tu letra. No me sirves, yo no hago, por favor. Esa es la vieja incompleta. Viene a hablarme a mí a tirarme todas a sus metras. Es verdad, yo tendría que hacer dieta. Porque estoy obeso y es por exceso de letras. Puto tonta llegando a la meta. Estás compitiendo conmigo y te quedas careta. A mí quién carajo me respeta. Todos ellos, los que importan, el resto son fecas. Para que pierdas algo justo. Lo que digo yo a vos te lo escupo. Tengo que hacer dieta, eso sería lo justo. Si me pongo las pilas termino comiendo el mundo. Sí. Que somos no te convendría. Sí, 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 vos sí. Sabes que tengo mucha más esa poesía. Y ya me cansé de competir eso hoy en día. Le perdí el gusto a la compa y le agarré a la melodía. Yo sí soy un bardo. Te voy a demostrar el flow que sirve para algo. Que vos vas a matarme, se cansaron de intentarlo. Pero vino la muerte y no pudo ya lograrlo. Ay, ey, todo lo que me decís es mentira. Ey, te voy a hacer saltar la tira. Hay miles que dijeron que me iban a matar. Y ni aunque mi cuerpo esté muerto, van a ocupar mi lugar. ¡Oh! Así que sigue intentando, cansé de intentar. Sí. Que yo no me canso de demostrar que soy real, que estoy acá, parado, muerto en vida. Así que contra mí vos no vas a tener salida. ¿De qué te sirve hablarle de muerte a un suicida? ¿De qué te sirve discutir, quedarte sin salida? Esa no es la única
salida. La muerte más muerta es cuando se te corta el paracaídas. Pero tengo más estilo, poderes no poseo, pero sí estoy poseído. Ay, por el diablo, soy luciferino. Entendelo. Yeah, estás poseído, voy a acabar con tu vida. Lo único que tenés en el sonido es una salida. No te hablo de la mentira, estás consumida. Vos estás poseído, soy una cruz invertida. Venís a hablar de que tenés talento y facha. A mí eso se te baja bombacha por igual. Eso es doble moral, eso a mí ya me da igual. Estás diciéndome cosas que ya me cansé de escuchar. Yo no soy un adorno de la Navidad. Soy el regalo que no recibís por portarte mal. Hablar mentira y de real, yo no te juzgo la vida. Nadie tiene la verdad. Son solo... Me enfrenté en una especie de desierto. El que lo que me decía no era la mitad cierto. Estamos en este concierto, no te dejo muerto. Te dejo vivo y que sientas el sufrimiento. Obvio, estoy vivo y siento sufrimiento. De portar en el hombro una barbaridad de talento. Pero tengo los huevos de demostrarlo en cada evento. Rapear bien, irme para mi casa contento. Nada, te puedo dar un repaso. Hey, así que anda más despacio. Estás actuando como un payaso. Si te pesa la mochila, pásamela a mí que yo me la calzo. Es minuto libre, eso a mí me da igual. Aunque me pongan temática, me logro expresar. Digo lo que pienso, no lo que piensan de más. Lo que piensan de mí tampoco me llega. Por eso, rapero, no doy ni moneda. Después me dicen que son estrategas. Quieren buscar la fama, pero la fama les llega y les pega. Canso de acotar, ya no sabe qué escuchar, ya no sabe qué mostrar, ya no sabe qué rapear, solo me quiere hablar, no me sabe demostrar, cuando le acoto me dice que repito rima de rap, y él dirá una rima de Higuaín que fue hace 4 años el mundial, ya repasó, macho, ya vamos por otro mundial seguido, y vos estás mirando en 2014 como perdíamos todo ese partido, esto está re consumido, está re perdido, no tenés ese sentido, tenés el talento pero no la fluidez para pegar el sonido, yo no te envidio. ¿Pero qué vas a hablar? ¿Pero qué mierda vas a hablar? Si vos sos el reno que no sabe pa' dónde direccionar. Si te solté las cuerdas y no podés parar. Si te solté las cuerdas y no supiste qué mierda rapear. ¿Qué voy a rapear? Si yo no soy de este planeta, si me pongo a rapear, nadie va a entender mis letras, así que no hables de rap. Si vos sos solo un careta, poné a escribir la cartita y poneme bien la galleta. Te pongo bien la galleta. La mía tenía paso, la tuya recateta. Otra vez te duco, te desnuco. Lo mío demasiado dulce, vos no llegás ni al truco. ¿Qué truco? ¿Qué truco? ¿Qué truco? ¿Qué carajo ese truco? Por mí que quieran y que vengan de a uno. Y si querés pon el pastito, que eso también me lo fumo. En un vino que descorcho, eso fue lo más careta. No te vi tomar nada en el día, ni en toda tu puta estadía. Dice denme un vino, pero después quiebra con la sangría. Yo quiebro con sandía, mierda. Si querés te presto un poco de mi hierba. Fumala, que papo te recuerda. Parece tragasable con los cables, no concuerda. Ey, no concuerda, estoy contra la cuerda. Y aún así tirado a vos yo logro hacerte mierda. Para que aprenda, no me sirve esta verga. Yo pego una máscara, hasta me parece una mierda. No tengo nada que perder, no tengo nada por ganar. Si todo lo que me gané fue con la responsabilidad y el respeto que conservé desde que empecé. Cosa que nadie va a poder bajar. Y lo saben los que están acá, lo saben los que están allá. Cada vez que me subí, siempre fue a representar. Nunca fue para mentir, sí para decir la verdad. Siempre para destruir a MC Fake del rap. Los que no saben lo que crucía, mi rap siempre fue para hacerse pura la poesía. Y aunque pasaba el día a día, yo sí lo sabía. Que aunque yo intentara, iba a llegar mi melodía, yo no quería, yo estaba con lo mío en la mía, saliendo pa' la esquina, quemando la sativa, la pala indica que indicaba que la melodía era mía, y así fue como lo hacía y crecía, día a día y nadie hacía que mi poder baje porque siempre crecía con poesía, yeah. No fue lo que yo quería, pero al fin y al cabo terminé creando una cría que salió con la mitad de rap que yo. Pero bueno, tiene más años de edad y menos atención. Eso capaz fue que le ganó la presión contra alguien que se descargaba energía con tensión. Yo no me dejo caer, es tonto, es trágico. Yo le rimo, este es un clásico. Yo rapero y este es básico. Este es como el amor, porque el amor es mágico. Por eso perdiste, quisiste hablar de esos dos como si fueran chistes. Vos solito te fuiste. Es mágico, dice, sí, la paliza que te comiste. Yo
llueve. ¿Sí? Conoces que adelante mío casi muere. Ay. Sos el que intenta tirar muletillas, pero te sale astilla y contra mí nunca se puede. Oh. Ganas contra el rapero que de verdad sí tiene el level. Y no lo muestra por miedo a dejar a los otros chiquitos porque él no quiere. Suelto el pan en esto, pero sí que por supuesto. Si quiero rápido con velocidad y me sale hasta tirar doble tempo, pero eso lo dejo al resto. Por supuesto no peleo un puesto, un supuesto puesto que no tengo, pero hasta cuando pierdo sé que lo merezco. Cuando voy más que fresco, tráiganme a mil que lo reviento. Cuando no podés, te va como el viento. De las palabras que dijiste ni una era cierto. Yo no comento, más bien te digo palabras porque soy honesto. Y tengo la cualidad, la habilidad y el foco es fundamental como la altura en baloncesto. Terminas caído del pozo, tonto, terminaste siendo un solo mocoso. Te metiste en un error que no era tu zona de confort y te resultó demasiado peligroso. ¿Para qué hablar de profesiones? Si sé que vos no tenés y no te alcanzan con solo intenciones. Si no vos tenés improvisaciones, ¿para qué me hablas de opciones? Yo me muestro tal cual como mis emociones. No miento lo que escribo en mis reclones. Como otros que flashan de profesiones. Son ladrones, son solo clones, son solo siomes. Se viven parando enfrente mío y los vivo partiendo al diomes. Tonto, si vos aprendiste de mí, yo te conozco cuando no clavabas una en el free. Y ahora venís a hablar que esta es tu profesión. Yo no lo hago por plata, yo lo hago por pasión. Y si no le tengo a... Damas y caballeros, se viene el minuto libre de alguien más certero. No como este que se cree bueno, pero después está callando la boca cuando pisa otro terreno. No, yo no quiero hablarte de dinero, pero igualmente logré conocer el extranjero. Igual prefiero, no, hablar de lo que quiero. Como todos estos intentos de rapero que flashan que no me entero, que copian vieja rima mía solamente para sentirse más rapero. Usando ropa que yo tengo tira en el ropero. Puta, esa mierda no es real, yo no la quiero. Y ni te hablo de YouTube, porque yo estoy acá en la realidad, no estoy en la nube. Siempre yo mantuve la humildad con la que yo me crié, porque es lo único que sube. Lo demás baja, lo demás cae, lo demás no tiene ventaja, lo demás no sabe. Estoy en la baraja tirando la clave. Yo tengo el uno de bastos mientras el uno de copa se cae. Saliendo para tu lugar, yo no vengo a discriminar ni tampoco a juzgar. Vengo a poner cada cosa en su lugar, a merecer el lugar que se merece de verdad el rap. Vas a besar el suelo. Por eso no competís. Bueno, voy a ser más extremo. A ver, vamos de nuevo. ¿Por qué no admitís que no competís? Porque te duele tener que chupar mis huevos. Yo no voy a salvar el suelo. Es más, vas a ser vos el que acaba de ser menos. El tema no es que quieras inventar un truco nuevo. El tema es que quieras desafiar al creador del juego. Tiempo. 3, 2, 1, arranca el tiempo. Arranca la venganza, no, tengo talento. Yo no me enrosco en eso, eso es más del montón. Yo no hago la venganza es el beatbox. Y cuando yo me meto dentro de instrumental, demuestro que cada palabra suele ser letal. Y gracias por aplauso, aunque no me lo merezco. Sé que tengo estilo puro y más que vos sueno fresco. Y en cualquier vinilo, vos a mí me vas a ver rapeando tranquilo. Yo no rayo el plato, eso es un fracaso. Yo no rayo el plato, lo rompo a los cabezazos. Salto como Charlie de García con ideas. Obvio que no hay idea, que no se discuta. Si cuando tenías que hablar no argumentaste en la disputa. El tonto no se para ni siquiera con su punta. Se le queda mala aldea y sale el duende a buscar tumbas. No sabe nada de rap, solamente me contas mentiras y no la verdad. Me habla de la cárcel como si eso fuera algo que yo te pueda hacer piedad. Me habla de la cárcel nombrando una serie documental, siendo que ahí no sé ni la mitad de nada de lo que pasa en la cárcel de verdad. Eso es recaleta, te muestran solo una faceta. Vos no ves lo que hay atrás, después te termina comiendo la película completa. Ay, son solo un careta. Vos querés alcanzar mi meta. Primero crecé unos años y después empezá a dejar de ser careta. Porque en el camino que vas no vas a llegar muy lejos. Te lo doy como consejo y no es porque sea viejo, sino porque también fui un pendejo. Pero ya crecí y no me quejo, por eso de esta mierda me alejo. Antes de alguien que tira mierda prefiero mantenerme de esta escena bastante lejos. Porque a mí no me sirve la escena muy tóxica. No vemos la FMS, capaz que no vemos la próxima. Se viene crónica. Después vemos quiénes ganaron, no vemos la FMS el año que viene. Después ellos se lamentaron, se fue Notani, se nos fue Dani, se fue el poco rap que había de verdad. Quedaron caretas en la sociedad, que vienen a hablar de cultura y de rap.
verdad. Sí. Pero donad y la mitad que yo daba cuando tenía 14 años de edad. Que vos me estás hablando a mí que me estás tirando piña y te invito a piedad. ¡Ay! Me tapo, sí. Es porque lo que hago, soy como un humano, también me cago, igualmente te gano, yo no me paro de mano, con la última rima que tienes me parece un afano, ¿qué quieres que te diga mi hermano? Yo soy sincero, tengo los errores, pero también soy un humano. Yeah, como que era la segunda vuelta, yo estaba alerta, mi mente despierta, que si se concentra, después te deserta, acierta a cada contrincante que está frente y conmigo no se despiertan, están siguiendo, se duermen, mi nivel aumenta, después lo paso por arriba con más polenta, vienen a mi fiesta, se van recaleta, no saben cómo Dani tiene esa receta, no pueden rapear. No sé cómo adaptarme a esta puta instrumental. También me da igual lo que piense la gente y la audiencia. Yo nunca vine a preparar punchline en competencia. Yo venía a dar el 100%, capaz el 50, pero siempre como me sentía. Nunca un careta, como otros que la mienten, que la anotan en libreta y aún así ganan competencia y se sienten incompleta. Pobre nena, no saben lo que hacen, su problema es que no tienen clase ni sus frases no me llenan, no me llegan, son la pena de Argentina el problema. Porque están perteneciendo todas a la misma colmena y no me ceba. A mí con esa mierda no juega. Dani se mantiene real aunque haya una moneda. Dani no se vende ni aunque truene ni aunque llueva. Ni aunque esté soleado me mantengo en mi vereda. Yeah. Ni en pedo me lo tomo en serio. Si quisiera vos te saco como fiera de acá al medio. Así que ponete en frente mostrándome tu criterio. Porque si no va a ser tu sangre la que esté en el cementerio. Ay. Con tu cuerpo de por vida, queriendo llegar arriba y solo teniendo la caída. Ese golpe era la saliva, eras el primero que cuando golpeaba se escondía. Y aunque mi barco esté en la deriva, yo pienso hundirme con él hasta el último día. Que yo iba a perder, eso se sabía, pero ocurrió la que nadie pensaba que pasaría. Y ahora me tenía acaparado, diciéndome a mí que no te gano resultado. Que vine para perderlo, terminé decepcionando, porque vine a descender y me terminé quedando. Pero te trabaste, no la cargaste al hombro. Y de tus edificios solo quedaron escombros. Quedaron escombros encima de la mesa. Y con ese mismo escombro hoy te rompo la cabeza. Ay, ni siquiera soponente, ni me suena fuerte. Viene a hablarme a mí de que me tiene impotente. Pero este tonto dice que no cargo al hombro. La saco de la cintura y la descargo en tu frente. No me hables de cintura, que esto es un desafío. No hables de un oponente, que te me metiste en lío. No es que no tengas nivel, que no sos un desafío. No ser el mejor. ¿Contra quién perdiste vos? ¿Contra el que viene con un ojota de cada color? ¿Contra quién perdiste vos? ¿Contra el rapero que te dejó mudo y le copiaste el flow? Vos si querés después venir chocame los cinco. Soy un cavernícola por mi brutalidad en ritmo. Porque me guió por instinto, no por egocentrismo. Vos no podés decir lo mismo. ¿Y vos? Ni tu propio grupo, es todo real lo que tú escupo. Yo no digo lo que anhelo lo pienso y lo cumplo. Si vos te gusta hablarlo, es tu problema. Pero yo no soy de meterme en vidas ajenas. Eso después te lleva a una gran condena que no se termina ni con miligranos de arena. Y no es mentira lo que digo, es la verdad. Y vos sabés que lo que escribo es real y lo vivo. No te lo digo, si la realidad no me gusta, la discuto, no la escribo. El corte se hace, yeah. Es verdad, tengo a demostrar que tengo la clase. Mientras que vos flashabas ser brutal, mientras que yo rapeaba, vos empezabas a pasear. Flashabas que tenías ventaja, pero en realidad no tenías ni una laja. Jaja, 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 todo lo que sube baja, yo subo bajo y caigo en la caja. Porque en el formato da vergüenza. Así que no, no me jodas. No, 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 no me jodas.
salen a la calle, pero no pasean solos. ¡Ah! Y vos te tienen con correa, este tonto no pelea, se lo lleva la marea, bobo. Y yo lo acomodo con un codo, y yo lo acomodo con un codo. Estoy gordo porque tengo pa' comer, porque ya no soy pobre, ¿y qué le voy a hacer? Pero que me va a atender un nene de papá, que papá le dio todo. Ay. ¿Sabes qué rimo? Tranquilo, si vuelvo a la estructura. Porque soy bueno cuando me meto a rapear en esta cultura. Ay. Y yo sé que contribuyo a la Argentina y a la cultura. Ay. Me contratan para traer la escoba y levantar la basura. ¡Ah! Sí, basura. ¡Ah! Basura. Video blog dentro de YouTube con reproducción, no es cultura. ¡Ah! Basura. ¡Ah! Basura. Está gritando el descenso, señora, a ver si se apura. Y bailo, yo dije que era del infierno y te lo desconté de verdad solamente cuando hablo, porque soy la bestia del hardcore como Papo, poseído por el diablo. ¡Oh! Oh. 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 Yeah, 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 mano yeah. Arriba. En 3, 2, 1, tiempo. Tu gente gritando mi nombre, tu cara sigue normal, pero tu vergüenza se esconde. ¿Qué es lo que te pasa, hombre? Fuiste pobre, te olvidaste de ser noble. Vos no sos un gordo forro, yo necesito un forro gordo para este polvo porno. Si yo no yo maniobro, te falta tamaño, bro. Me apoblo con los combos y redoblo. Te rompo combo, rompo el contorno, así me adorno. Yo soy real, vos sos solo un morbo. Vos no haces ideal, por eso es que te rompo. Yo soy rapper con líricas, este está de adorno. Sáquenlo, yo lo soporto, me reconforto. Rapeo así, me rindo entre los combos. Somos redondos, yo no redundo, te confundo, tonto. Yo sé que yo no soy sabiondo, no soy sabiondo. Pero tampoco soy tonto, y con eso me conformo. Así te rompo. Fue suficiente, me demostré que soy docto. Soy devoto de lo mío, me río. De estos rappers son solo críos. Creo que no hay escape para este tío. Deja que yo te mate a tiros. Esto es remate, chocolate, te suicido. Tres, dos, uno, tiempo. Sos un intruso, te gano que encima incluso uso de ir como un buzo, buceando, canto, buscando los recursos, retomo el impulso. Cambio el cursor cuando la frase yo te la expulso. Vos tenés los demonios internos, yo los saco pa' afuera cada vez que pulso. ¡Ah! Esta mierda sobre el beat. ¿Ah? Negro, yo no quiero tampoco hacer un hit. Solamente te digo lo que quiero decir. No me mires con cara de que no sabes sobre mí. Dice que me pinta la cara que es un GD, no puede conmigo. Dice que yo soy un nene, que nebrando por demás rimajes en el ADN, haciendo que esta mierda sobre el beat, cosa que él no puede. ¡Oh! Le duele que rapee como quiero y cada vez que pongo ritmo que acelero. Hijo ¿sí? de puta, sigo siendo que el primero me deprime que digas que vos rapeas y no haces nada en el juego. Hoy no hace falta que tire la avalancha de la rima. Desde que entró a la cancha, sabe que perdió la vida. Es demasiado fácil si me pongo ágil. La agilidad de eso que soy un nazi. No me cabe todo lo que dicen esos paparazzi para esos bigotes. Tengo flow, lingote, cacote. Hoy no que es distinto, la cara te pinto. Como en la Red Bull, FM que soy en el quinto. Quinto, este soy yo, puto cagón. Moriste, te fuiste por ser un bocón. Yo rimo un montón, una rima de esta tonelada. Nada te manda para el cajón, otra tonelada de ron. Otra vez me voy a tomar ese licor. Quiere pararme, me siento gigante. Yo voy adelante, me dicen King Kong. Creo que se fue, que ya lo maté, ya lo arrebaté. Bando de estas, hijo de puta, aquí la rima ya la desgasté. Te pasé, esto que es muy fuerte. Tengo freestyle, negro, no te salva la suerte. Esto es muy fuerte, soy vos, sé que gay, tu verdugo para siempre. ¡Tiempo! 3, 2, 1, tiempo. Tengo este flow cada vez que lo hago con estilo para que te gane. Viene a rapearte demasiado bien, yo vengo a cambiarte los planes. Que copia pa' rimas, decían los alames. Ponen la base de doble tempo para que el niñito gane. Puta, no rompe con el flow que vale, como fluyo con el instrumental. Hay que copiar el flow de los pibes, pero ni a pa' lo que te salen iguales. Puta, yo sí domino las vocales. Puta, yo sí domino las vocales. Y las vocales cierro a todos y a todos raperos. Le rompo todos los gente, boleo en el culo como artes marciales. Hijo de mi puta, no te salen dos iguales. ¿Sí? ¿Cuánto es? ¿Cuánto equivale? No sabes ni cuánto sale. ¿Qué querés? Hablar de mi fluidez. Soy el mágico González. ¡Pinta! Vos seguiste un ruta, vos sos como yo, tú sos como Butan. Tus rimas muy malas, hermana, no esperes que se repercutan. O si no, la gente que mire y solo que se diga preguntas.
Como cacha está arriba y como trueno está abajo en la punta. Ay, no la metes entera, está solo en la punta. Oh, negro, el francotirador que ahora te apunta. Ay, Dios, si mi flow te mata sin una consulta. Yo estoy solo, los de tu cruz solo son buenos si se juntan. ¿Cuánto tengo que seguir? Dile como 20 juntas. ¿Cuánto tengo que seguir? Pensé que ya terminaba la consulta. La concha de tu madre, tengo flow, pero ya se repercuta. Toda la gente de Mar del Plata está escuchando el treno y sabe que le gusta. De cualquier manera me parece mal, del puto que lo vea. No me das escuela, no me das pelea. Tanto que no me hable, no me lo vea. No me dan pelea, ya ni que se crea. Me habla del quinto como si eso fuera escuela. Papi, salí a la calle y mira qué difícil están las cosas afuera. Es más difícil que acá adelante, así que no te hagas el complicante. Si solo es mantener igual principiante, no suena bien en tu propio parlante. El que tenés adelante, el que escucha al instante. Cuando ve que este es para comer de verante, demuestra que tiene la escuela, la cual vos no, porque sos un arrogante. Tanto no venga a darte la mierda, yo no esa mierda, no hay rechazo. Para vos solamente es un fracaso, qué pena convertirse en el payaso. Rapeaste muy mazo, mazo, muy mazo, mazo. Cerrame la ventana, no da rechazo. Vos cerrame la ventana y la puerta que yo te la rompo a los piedrazos. Tonto, ni siquiera da la mitad de lo que yo doy, toda la rima. Y dame miles de logros que yo logro soltar. Lo que te tonto nunca se imagina. Sin una moletilla, cosa que a vos te sale muy aquilla. Porque no podés decir cosas complejas, solo se asemeja a la sencilla. Gordo forro, algunos dicen que mal tipo. Bienaventurados los que vengan a mi equipo. Sí, acá no existen prototipos, solo sobrevivientes que le rinde culto al hip hop. Sé que matarte sería un delito, que parezca un accidente a los Don Corleone Vito. Y háganme el favor de no decirme favorito, que ya son más de 10 años ganando en este circuito. Soy potente, con sí, mi técnica suena hardcore. Este se droga con beat, pone beat, carbonato, yo me drogo con el beat. Cuando el hip hop lo saco, la gente dice que sí, denme mi campeonato. Estaba escrita también, suelto flow vietnamita, es dinamita, ¿me entendés? Pa, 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 que se agarren de mi gacha. Pa, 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 no las escribí con gacha. Watch out, watch out. ¿Qué pasó? ¿Ya se terminó tu racha? Tengo el rap que manda. Pibe, sobreviste, ¿entendiste? Porque el líder de la tabla soy yo. Con flow pongo combos, la encaja en la caja, pero trabaja en el bombo. Yo tengo el rap adictivo. Fui pobre y no soy millo, vengo de los colectivos. Yeah. Uno, tiempo. Hey, ¿qué te voy a contar? Este quiere volar y yo soy perfecto, todo lo conecto, listo como para bailar. Ay. Y este tonto me dice novato, este gato lo sabe que rapear. Si ni siquiera él era novato y este papo le enseñaba a rapear. Porque en mi dedo yo tengo oro. ¡Oh! Vamos a buscar las esferas de dragón para cumplir el deseo que saca el oro. No puede conmigo ni con mi improvisación, como yo te castigo. Me siento un avión como caigo mi amigo. Y voy en picada directo a cortarte el cuello porque no podés, mi amigo. ¡Ah! Se me va de la mano, mi hermano, ¿cómo estás? ¡Ah! Y yo insano me siento un humano con cómo rapear. ¡Ah! Y este tonto me quiere hablar si no sabe rapear. ¡Ah! Pero para él soy un dios, por eso se rodilla. Pero puta, hoy te vas a perseguir. Querés arrancar y te quieres ir, pero sos igual y nunca sabes cómo definir. Uno, tiempo. Yo tengo un rap seguro, se lo certifico. Este no quiere competir, sabe que se la complico. ¿Qué se piensan? Que yo soy Jesucristo. Me traguen un muerto para ver si lo resucito. ¿Cómo es? Vos no sabés caminar, estoy tranquilo, mi negro, te voy a olvidar. Antes Duki te solía llevar, ahora te soltó la mano y no sabés caminar. ¿Cómo es? Que te la tire y una otra vez. Me estoy cansando, tonto, de tu puta estupidez. ¿Ves la desesperación?
es el que te saca el estrés. Combino en 1, 2, 3, Marquito Poke, que te es. Estás afuera hace tiempo, si yo lo rimo fresco, es como Gecko Larry metiéndola antes de tiempo. Tu problema dental para el dentista, su problema mental ni el mejor analista. Es complicado de hacer, yo fluyo en la base, tengo todos a mi merced. Seguí soñando con que quieras, con un Mercedes Benz. Sos es ambicioso y codicioso, parece el señor Burns. En cambio, no prendo el llama, tirando la rima que quiero, mi amigo, que el público no reclama. Te mando la cama, papá, delizo, analizo, te mato en el track. No puedes conmigo, me siento tu pa. Bienvenido, huesito, que es tu papá. Es hora de tranquilizarnos un poco, o si no quedo roto de tanto alboroto. Vos al lado mío un poroto, cambia el look por otro. Tiembla el piso, llegan maremotos. Exploto, choco cada vez que yo conoto. Y loco, noto, loco, loco, loco. Y corrompo, tonto, adopto, adapto. En la pista, mi hip hop lo capto. Tonto, combos en freestyle. Soy un alquimista, soy un alquimista. Dame a tu mierda, la convierto en oro inca. Si reviento en pista, te finca o te funca. Nunca vas a estar. Puta, esta es mi conducta. Nunca me gana esta prostituta. Me cago en la yuta corrupta y sus multas. No me ceban nada, que no vuelvan nunca. Mis parrafadas se clavan en tu cara, pana. Abro mi corazón y te hago una visita guiada. Flow con marca registrada, esto así se clava. Una metamorfosis kafkiana. Como Kafka, mi flow te falta. Y nota que a este puto le falta. Soy Zlatan, la clavo en el ángulo y el partido se desempata. Tu mente lo capta. ¡Oh! ¡Para un poco, nene! ¡En 3, 2, 1! Quiero explotar en la pista. Soy mejor que él hace unos años. Vamos a ser realista. Sos uno de los que ya taché en la lista. Soy mejor que vos. No lo intentes, ya no insista.
Estos pelotudos le tienen los huevos llenos. A ver, vamos de nuevo. ¿Por qué no decís que te retirás? Porque te duele tener que saber ser menos. ¡Oh! Tonto, sos un tarado. Vos sabés que conmigo está más que refugiado. Que no le pego al viaje casi retirado. ¿De qué sirve golpear a alguien que ya está lastimado? ¡No! Tonto, yo te tiro rima. Bueno, no haces entender ni subiéndote a la tarima. Este es un camino que está lleno de minas. Esquivo la necesaria para llegar hasta la cima. Y vos seguís ahí abajo, hablándome a ti de que yo no sé un carajo. Yo pude haber sido un renacuajo, pero todo lo que yo me gané, sí lo gané con trabajo. Así que no me podés decir nada, de que en todos los minutos te solté la preparada. Si yo contra vos no tuve que pensarte nada, lo que quiero decírtelo te lo digo en la cara. Como me salga, como si nada, solo te vengo a mostrar comida, solo entrada. Vos elegí y esto no es pavada, es una cosa que nunca antes fue mostrada. En 3, 2, 1, tiempo. ¿Qué pasa, puta? Que estoy fluyendo. Lo agarro que la pasa que lo estoy destruyendo. Me está destruyendo, yo estoy yendo. Mira cómo vengo que la pasa que lo estoy destruyendo. Que necesito la internacional para que me sigan queriendo. Vos necesitas esta compa para poder seguir creciendo. En serio, yo con los genes, nene, que en el ADN ya generé por demás. Y te voy a matar y mostrar todo en el compás que viene, viene, viene. Vienen de afuera. Esto es una pequeña muestrita de lo que le espera, gato. Gato, gato, te mato. Presten atención que acá me llevo el campeonato. Se hace el rebelde el gato, solo el rebelde, güey. Él va a ganar el mundial mañana jugando en la Play. ¿Qué mundial? ¿Qué mundial? Si voy pa' para adelante. Que este no me para porque soy constante. No me constató la bota que me dijo antes. Reviento los parantes de una forma constante. Que te me quieren matar, pero solo un vigilante. Puto, bájate de la tarima. Yo voy a representar a toda Argentina, yeah, gato. Posito iba bien, pero se te acabó la suerte. Porque llegó réplica y que ya tu muerte. Lo tenés enfrente, frente a tu oponente. Julio Verne da vuelta, 80 vueltas al mundo. Yo doy 80 vueltas en 80 mundos diferentes. Te confundo frente a frente cuando yo te fundo. Mientras yo te inundo todo el ambiente. Pa' que cambien tremendamente inmundo. Y yo te fundo cuando he hecho. Para que lo veas como muestro mi talento. Lo de Julio Verne era 20.000 leguas. Abajo, si no le entendiste, no digas yegua. Soy Einstein sacando la lengua. Así lo mismo freestyle real, pura jerga. Para que te vuelva, mi corazón le envuelva. Estás en tu celda, no salís a la selva. Te como con una mierda. Mi talento te quiebra, mi talento se acendra. Lo tuyo solo se quiebra. Yo soy Alf en Melmac, para que vuelva. Pero palabras que te saco. Para que veas que atravieso tu saco. Novato, te parto cuando te maltrato. Puro desacato, welcome to the asesinato. Rima con la salamandra que rima prolija. Pero perdóname que te la corrija. Si vos salías un tema sobre tu pija, no sería la salamandra, sería la lagartija. ¡Oh! Guacho, tómatela. Hijo de puta, mejor salí de acá. Yo soy rapero y no soy freestyler. Te pego la cara el púrpura, veo el color en el aire. ¡Oh! Mis temas son mejores. Hijo de puta, traigo yo que vos te jodes. Es evidente, mi papá está allá, tu papá está acá presente. Por favor, guacho, tengo flow, en serio vos sos un mamarracho. Tengo el rap en la sangre y en los huesos. Mi viejo me acompaña a hacer hip hop, nunca vas a lograr eso. Soy el orgullo de la familia, tenés un capullo y tenés envidia. Mi papá rima todos los días, la tuya llora porque no fuiste lo que ella quería. El huesito pa' tu casa, campeón argentino, dale, sos una mamasa. Negro, sabes que lo puedo, a ver, respondémelo ahora si te dan los huevos. ¡Puta madre! ¡De qué me está haciendo! ¡Yo me siento
obra de tu puto padre. ¡Oh! Estoy pa' Doctor Dre. Soy honesto, ya le gané. Hijo de puta, me das aniquilado. Hoy gana el chico del lugar no indicado. Cómete el bocado pescado, ya te he tropezado pensando a sano, a sano. Lo que haces yo, que tú eres patano, y tu patano quiere decirme que esto es el futuro. Ya palo, guachi, hardcore para siempre en el futuro. Sigo, ¿quién va a pararme a mí? Si soy vivo, tengo poder y mucho aquí. Yo no estoy culiado, equivocado ni infeliz, pero sí que esta noche me he culiado al Super Saiyajin. Pancho, si vos no sos tanto, si yo soy muy hardcore, que dijo hace un rato que tenía un escudo detrás de su espalda, alto gato, que no vote tu padre y vamos afuera y charlamos un rato. Porque si me cortaba las piernas no podía seguir mis pasos. Voy a seguir rapeando mazo mazo. Termina siendo ese cuatro de copa que se va al mazo. Cuando solamente un fracaso me hace un par de muecas más y pienso que soy payaso. No me sirve lo que haces, es un repaso. Yo ya lo pasé hace años, ahora yo te descanso. Y en pedo me lo tomo en serio. Si quisiera vos te saco como fiera de acá al medio. Así que ponete en enfrente mostrándome tu criterio. Porque si no va a ser tu sangre la que esté en el cementerio. Ay. Con tu cuerpo de por vida, queriendo llegar arriba y solo teniendo la caída. Ese golpe era la saliva, eras el primero que cuando golpeaba se escondía. Y aunque mi barco esté la deriva, yo pienso hundirme con él hasta el último día. Que yo iba a perder, eso se sabía, pero ocurrió la que nadie pensaba que pasaría. Y ahora me tenía acaparado, diciéndome a mí que no te gano el resultado. Que vine para perderlo, terminé decepcionando, porque vine a descender y me terminé quedando. Soltando brazos de escalabro, tierra a la tierra la labro. Ey, yo así bastardo, que me enseñe cómo poner un forro este bastardo. Forro, el forro, enséñame a sacarlo. Vení putito, sácamelo vos. Tanto que hablas de tu improvisación, el tema lo pusiste vos. Por eso no vas a poder ser tanta perra. Vos moves montañas, okay, no tu lugar. Un poco de análisis técnico en este momento, porque pues las cosas están... No sé si me oigo bien por ahí, pero vamos a ver qué es lo que está pasando con Bitcoin y todos. Entonces estamos viendo aquí EOS o EOS, que pues tuvo un bajón junto con todos los demás criptos. En cambio aquí a mi listado. Entonces, como podemos ver, la mayoría de las cripto cayeron bastante. Sin embargo, se han recuperado un poco. Entonces se han recuperado un poco las criptomonedas. Algunos ya subieron casi 10%, 18% o mucho más, y casi llegaron a recuperarse a donde habían estado. Entonces le estoy poniendo atención yo a EOS porque creo que hay una posibilidad alta de que el precio vaya a subir en esta región, ¿no? Entonces es importante ver que EOS, a pesar de que había subido, se tenía pensado, yo lo había comunicado ya, que el precio había una probabilidad alta de que iba a volver a caer. Ahora, como pueden ver aquí, esta línea punteada es una resistencia muy fuerte que existe y no permite que el precio siga subiendo. Así que cuando lleguemos a esta área, lo que había dicho yo es que hay que poner atención de cómo vamos a reaccionar cuando el precio suba o esté llegando a estos límites, ¿no? Entonces se cumplió lo que había yo dicho antes en los videos anteriores. Pueden verlo en mi canal. No te olvides de suscribirte y darle like. ¿Por qué? Porque, bueno, eso me motiva a seguir haciendo videos. Ok, entonces vemos aquí que
y habíamos marcado esta línea aquí abajo en los 2.29, esto funciona como un soporte. Para los que vayan empezando, es importante entender que son soportes y resistencias, así que les recomiendo leer acerca de ello, pero no es nada más que lo que prohíbe al precio seguir subiendo. Se crea una resistencia y el soporte es lo que permite que el precio no se caiga más de lo que lo está soportando, como pueden ver aquí, aquí, entonces en este lado, ¿no? Entonces este es un buen soporte para EOS desde noviembre o mucho antes, aquí también. Entonces desde junio del 2020 se ha mantenido este soporte fuerte. Aquí se rompió, claro, que esto fue en marzo del 2020. Pero una vez subiendo desde abril, este ha sido nuestro soporte a 2.29 por ahí. Entonces hay que poner atención en ese, en este soporte, ¿no? Entonces quiere decir que cómo podemos jugar este soporte. Que si el precio está cayendo más o menos aquí, hay una probabilidad alta de que el precio vaya a subir encima de este soporte. Entonces sería una buena compra, más o menos, hacer nuestra entrada más o menos aquí, ¿no? O sea, sería una entrada, pues, óptima, porque hay una probabilidad alta de que el precio caiga. O sea, como ven, esta región cayó el precio hasta aquí, pero se volvió a subir, ¿no? Entonces, mantener un ojo en los soportes y las resistencias es el primer punto. Ok, entonces, ¿qué es lo que pasa? Que se ve como que, ¿cómo se llama? EOS cayó casi a su soporte y pues creo yo que la primera parte donde va a tocar va a ser aquí en los 3.31, por ahí ese precio que vemos aquí. Entonces eso es lo que yo siento que está por ocurrir. ¿Qué más? Entonces, primero, eso es EOS. Cualquier pregunta o comentario, déjenlo en el chat. Podemos hacer análisis de otras criptos, pero por ejemplo esto fue EOS y voy a cambiar el nombre, ya que hice EOS. Cambiar el título para ponerle que estoy haciendo análisis también de hashtag EOS. Ok, hoy es martes 12 de enero, así que vamos a hacer martes 12 de enero del 2021. Que qué bueno que ya se acabó el año de mierda 2020. ¿Qué está pasando en Bitcoin? ¿Cómo hacer trading? Ok, vamos a cambiar aquí. Y tengo un pequeño catarro, así que sorry por si no me escucho bien. A ver, primero vamos a ver si me escucho bien. Vamos a ver qué pasa aquí. Ok. Vamos a ver si. Sí, los dos. Creo que ahí me escucho mejor. Creo que ahí me escucho mejor. Excelente.
Sí, dos. Ok. Entonces, como lo había comentado, este es mi análisis de EOS. Es importante ver que hay una probabilidad alta de que el precio vaya a subir, como está aquí en esta resistencia y, perdón, el soporte y la siguiente resistencia. Así que hay que estar pendientes y eso es EOS, una buena oportunidad de entrada para pues sacar algo de plata, ¿no? Como vamos a ver, voy a ver dónde está, ¿qué será? Litecoin, ¿dónde está? Oh, Link. Okay, vamos a ver cómo sigue Link. Como lo había yo comentado en las... vamos a arreglar esto. En los análisis anteriores, pues, yo había dicho que el precio estaba por caer. La misma idea, ¿no? Estamos llegando a una resistencia y lo más probable es que el precio se caiga. Es muy común que ocurra eso. Link estaba siguiendo este canal hacia arriba y hacia abajo. Aquí se cayó del canal y se mantuvo en esta resistencia en los 11.42, que es el 61.80% del retraso Fibonacci. Entonces, se mantuvo, este funciona como un soporte ahora. Y pues vamos a ver qué es lo que ocurre. El precio se volvió a subir. Volvió a caer una vez más. Y está manteniéndose como que en este rango más o menos. No está muy claro qué es lo que pueda pasar con Link en las 4 horas. Pero vamos a ver en el día para ver qué se está formando. Entonces se ve como todavía se mantiene como una tendencia alcista a lo mejor. Entonces todavía hay que mantener lo más probable que si siguen los toros teniendo el control del mercado, lo más probable es que pues una vez más hay una probabilidad alta de que el precio pueda llegar otra vez a los 20. Entonces creo yo que en este momento el mercado está dividido para el Link. Como podemos ver, esta vela está bastante dividido. Quiere decir que nadie ha soltado si el precio va a subir o bajar. Entonces, nada, poner atención a lo que pasa en los siguientes días para de ahí tomar una decisión y entrar a pues un trade, ¿no? La compra óptima aquí sería más o menos en los 13, 38, en estos rangos de aquí. Yo creo que será una compra óptima dependiendo nuestro interés y qué es lo que queramos hacer con nuestro trade. ¿Okay? Entonces, eso es Link. Vamos a ver Litecoin. Litecoin se cayó bastante, pero hay un empuje buenísimo. Entonces, les dejo esta de tarea. Esto es lo que mi análisis anterior, cuando puse aquí, el precio se iba a caer. Iba a ser el target, llegó a ese target. Si no han visto mi video, véanlo. Pero yo había dicho lo que iba a ocurrir y sí ocurrió. Así que estuvo buenísimo. Después el precio se iba a caer. Y aquí en el 112, eso es el precio donde llegó el límite, el soporte. Entonces, pues la compra máxima o para acumular es aquí. Pero esperemos que caiga un poco más. A lo mejor esto puede subir dependiendo, ¿no? Pero esta es la compra máxima. Esto es donde se puede sacar algo de plata. Esta es la super soporte que existe. Y los 145, ¿no? Entonces, si se mantiene abajo de los 145, a lo mejor el precio puede volver a caer a los 80. Si no, el precio va a volver a elevarse una vez más hasta los 182. Entonces, eso es el update de Litecoin. Lo dejo aquí un rato para que lo puedan ver. ¿Okay? Listo. Dejen sus mensajes, comentarios que les gustaría ver. Y con gusto, algún análisis de la cripto que ustedes gusten.
que puedo lograrlo, no me preocupa porque tengo el nivel. Este rapero muy pésimo, ahora lo parte porque sabe, voy sobre el piel. Entendés cómo te mato, sabes cómo vengo y te dirijo. Decí que sos campeón, guarda que hay un mexicano que te tiene de hijo. Y también viene. Vos le ganaste con su gente, eso le duele. Él también viene, él también viene. Te dije que me lo dejes a mí, ahora sabes lo que te conviene. Pero si lo parto cada vez que te lo tiro, no me puedes conmigo porque yo tengo el estilo. Si quiero me voy al asesino porque tengo el flow que me sale el asesino. Viste cómo te tiro un doble tempo, lo aprendí de mi amigo. Y vamos a ganar la jornada aunque seamos desconocidos. Que Argentina no puedo representar, que es por la camiseta aquí que la vengo a caretear. Si yo quiero te la podría prestar, pero que es darle más peso del que puede cargar. Así que yo te pienso respetar, porque sé que sos muy bueno y que podés mejorar. Sueños húmedos, cachorro, después me pide consejos sobre cómo poner forros. Que de ganarme a mí rimando con el Valentín. Se hace el rey, la reina, el perejil. Yo le meto un skill. Cuidado la diagonal porque viene el alfil. Fin, punto y coma. Me la comió sin broma. Ningún camino de este lo lleva para Roma. Oa, me siento como Mahoma. Yo muevo las campañas, siento los aromas. Vos estás muy bien, vos estás muy mal. Yo subo al 100 y pongo tu final. Vos sos quien, no sé, ni me va a importar. Sea quien sea, nene, yo te pienso que educarte. Saco mi deduco, te desnuco. Llega el cuco, hijo de no podés con negro, te falta gatitud, desnuco. Hay gente que se piensa que es demasiado bueno. Enamorado de que el ritmo yo rapeo a pleno. Vamos a ver si tiene de dónde agarrarse. Cuando se dé cuenta que conmigo ya no hay chance. Tonto ni siquiera quiere acercarse. Sabe que no le dan los números conmigo en balance. Tonto no sabe qué hace, no tiene chance. Dice que sabe qué hace, pide las pases. Tonto no te pase, no sabes de frase. Tampoco sabe ni explicar carajo cómo se hace. Comba con clase uno. Yo ni siquiera voté uno que venga de a uno. Así que me quieren venir, que vengan todos juntos. Yo no me canso uno por uno ponerle los puntos. Tienen de tonto hablarme de un talento oculto. Y no lo muestra porque siempre a mí me da lo justo. Es puro bulto, es otro asunto. Yo no lo oculto, tampoco miro pa' otro lado. Yo ni lo discuto. Tonto no te pase más del listo. Porque hay pibitos como yo que saben bien lo que conquisto. Y tienen todo visto. Más allá de lo que vos pensás, pero tu freestyle no es nada más que algo escrito. No es distinto.